Hey, I didn't miss you. Now, do it at see dear. Nutty. Narang think you was a don't ship or cooked in a walk. Papa, Kaidorage. Midnight high shibu, Doctor Doms at Hosira. Massimia, she didn't he. I would doctor Sasigana. Hey, none in the doctor's at to share. Chalo, Napira Locho Salo. Nanga city doctors at the yard. I keep up with Sidiba. A gatekeeper, while on Tangana. A city. Hey! Kadai no nana muchali duna. Nachin na ya seng babu. Tongalom da muchali duna karigino. Ho I ne. Kadai no pumps up me a guy. Hate the pack has a ruggy. Babungi to the man dog, da the naba. I book a mining on the no shibo. Man again taradana. I get think pangwa matamdo. Numin say. Maningom the talk to him, Mali. Hey, Towers, Mali Topa. Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Karibu Tolagava. As Nasia Yukine Magisak to Ying it over boo. So we would it already. As Masi is home of PC among lady in it already. As I think I don't know. I got on back. Not the like ho. Good Toribia. Toribia. Nang by Ducano. Brasne. Hey, Solcano. Adula Kunuka. Hey, I know she said to share. Lam yam lap heba. Mangani Sakoban have a number. South Tungu to name the Hantoba. I think heavenly. Adudi, I have a dog. Nanga Kalaba. Hayo hayo. Toribia. Matangam Sadida. I'm the Hanto heaven in number. Gonna pass an acanazib. Yaro. How's the Haramo? Not ready. So again. Ha, so again. Tokunomi do now. I'm the talking weapon. Udibo. I in here. Holding to Bologana. Pazana, Gantan Henasiba. Hey, I quit up a buntola dinner. No, machine conjunction here. I'm the Hantoeba. Ting Heba. Pare, settle. Horen Halagane. Could you proclaim a panda? I got him the Nico. Heck like Traba. Nangi Pamuda to Muggle down the Congo. Settle. I got them back. I know like Pangam the Nico. Hi, Kadai no Nanga Bushatushina. Babua, Tabam does look at Bonida. Adobu Kari Tabono Hibanida. I keep a Musidiba. I hide the neighbor. Pakang is happy Punse Calapracano. Hey, meaning Hang is a come to Makai. Machilla Jepatogla Yene. Kadai the Nominang Satori Duba. As a keep a Musidiba. Ho Nayanupado, Koi Basatoriba. Sing a sing Hydribo Kandiwani. Huh. Hey, Nai Kone Namba, Nai Kone, Masiba. Papa, Nai happening. Nambuka mine and Angus again, Iba. Huh. Hey, Nambukari Karina Tolaga Sarpanon, hey. No pinanga. Migi Masanapa to Koi Basatoriba. Hey, Namaido Kai and Namba. Ikai in a lady, Migi Okita. I did look at now. Hey, no pan and air, no pea koi benny. No pin and a koi bedi, hey, Chatna din hey. Nupa manadi, Koi Haraktre, Adudi, Nupi in a Koitaba. I di ma pame, Manushi, Ma Pangripa, Koitana doini.
아이가 또뭐도 라키드레 해. 에, 락디라 에. 돌비야, 그냥 그렇게 봐. ngạc 오래다. 펌지세. 돌비야, 아이는네. 이니 멤버들이 능기 신주 칼렉거니. 세, 능사로 세. 야르니다. năng adum saro. 아이디 이카이제야바. 예. 능기 니는 레라가 아니까 마이 샤드바. 나이코네. 능네 이부 모펌시들 나와이세. 그이 레르기 봐. 아이가 또뭐세 얌빵이다. 이스. 레이사비나 빠칸거 보부. 그이기 오이도이노. 아이나 무누시 알게 떠우버네. 어떻게 오이래? 그숨 까이디다. 아이슈 너무 누시해봐. 그 바봉시 누시. 누구냐? 네 바봉시 누시해봐. 누가 이네 털어다. 누수 누시해봐. 아이가냐? 강내범이 그대 먹시야. 아이 너 누시해봐. 짤로 다이가 또봐. 아도기 그 누시들이 나띠예. 아이나 나 누시버디네. 아이 그애니 거이나스 하게 떠우버니. 아이가 또봐. 그이더라게. 떨비야. 아이냐? 땅 하나마게. ngarang morokto khara sasilo bagine pukcha nongai treba mathangне mathang muna sebe ko ai salamage ai yadreba 하이마. 예. satta zakhiwane. 아이기 라이버 시디바. 이카이가 풍두사라가 까돔다이노 바이리마나 로만스가 뿡사이사이와니. 아스. 예. 마늘 렉바 신주디네. 싸우이데 마시. 흥. 부지르부지 와이갖고 바보 아이 그럼 다 해. 하이 까이더라게네 낭바 아둑 핑네 라이드나 하 하요네 아이 시부 깹감나 파자기바 바보 나띠 아이 시부 미나 해행보다 밤나바 성사다가도 다 라이바 바보 테이다 angawu시디 하이 미품 쿠디망네 마기 동안 바 라시야맘 로이네 야우보니고 하이 이사수 티데다 미야테슈 티디 하이 쿠디먹샤 마네고 어두 바보 누피 머나이샤 꿀단 핵단 날레이바 아이네 먹방가 도보 끼리 하시네 바보 나띠 바보 시부 그마이 도돈 해봐 이봉아 아빠암바 농시바 하이바세 미품 쿠디막 로이네 농시와 하이바 야바 나테네 하이 아땀나나 낭부 농시 하리바도 얌나 땅바 아싱바 농시바 하이바도니고 하요네 나이코네 이사다 농시 하리바 미사투부 까나노네 까리 마밍 까오게바 까다이데기노 하요네 아치 바보 나 강문우다 아이디니 마시아 슝시데 해봐 아이 흉밤 핵밤데 해봐 바보 뭐더 베라기니 비니고 바보 아이 떨리다 이시 마시디바 예웅고 까람 도가와 마시기 안강시바 하이 허베 자크라가 이사나 바이토가 밤내는디 깨더라봐 하요네 하 깨더라봐 곰드나 좀 뚜밀레르게 하이로 바보. 아이시비암 티르브로. 하.
ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯔꯕ꯭ꯔꯕ 이샤부 가나는 디하이르겠네. 미는 하이드수 아이세 아치바 미니 아이 ꯈꯪꯉꯦꯕ ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯔꯤꯁꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯄꯣꯛꯂꯝꯕꯩꯅꯤ 그야더누니 마샤. ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯝꯇ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ 그리영왕눈이 마시바. ꯅꯪꯅ ꯐꯖꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯝꯗ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯐꯖꯔꯝꯒꯅꯤꯕ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯄꯦꯟꯗꯦꯗ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯄꯦꯟꯗꯦꯕ 하이 따루비. 미나 따그라가 낭바. 또네. ꯇꯥꯅꯤꯡ ꯇꯥꯖꯁꯅꯨ 나티 이샤나 빠미바 누파두부 까나노. 까다이기노 까나기 마사노 하이바. ꯑꯋꯥꯡꯒꯤ ꯑꯩꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩ ꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦꯕ 헤라 아두기 오이래. 아두기 오이래버디네. 이빠나 파나바 로이네 생게. 깝까르세. 아두기 사르푸디네. 이몽데 짱가가네. 누가이나 포타로서. 낭네 세이담나바 오자두수네. 이빠나 하이나름나. 잘로 포타로서 잘로. 아이씨, 그럼 너희는 또 부리세. lamhentum heli haibagi wata kata. Magi isam samna ingaw ngaw na layba pusi asina. Karam na maring mamana basiga lamba paga doribano. Is ontok na luga dorida. 오자 햄사 라이트 브로. 오자 까리 타박기 얌 타제드나 오자 자자자자자 오자 까도 엄덕이로 얌나 타제드나 랭비라 이지부 오자 아이세 오자가 와암다 따나게나 오자기 낙다 락세레버네. 오 하니 푸네 오자 두디 아이 모랑 등록 토절기기 오자기 용가시수 인내 signa 파젤. 오자 비다 좀더 랭신 비지 야래 오자. 오자 까도 엄더 랭비로 부노 얌나 타제드나 랭비라 이시부 오자 아이나 락세리버세 아이기 이샤누피마 레이버도 오자기 시다 이사이 खरा तमहनगेदना लाक्सेरिबनिने ओजा. अदुगी ओइरे कछु काइदी ओजा हयेंदगी हेता थाबिरो आइने फजना दुम तमजगे याम नुंगाइजरे ओजा. आई हयेंमक ओजागी नाक्सिदा इसादो थाजरके ओजा. थाबिरो आइ दुम फजना तमजगे. इस याम नुंगाइजरे ओजा. अदुदि ओजा ngasigiди ai amuk lengjereke ko oza. फनी ओजा 오자 자이 오자. 아주디 오자 아목 랭제라게. फरे यामना नुंगा हिजरे Tarubi, antay ko na. ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯐꯨꯡꯉꯩꯕ As, nang ngasidi ya pasan kiri bo. Kacha to nang bo. ꯑꯣꯖꯥ ꯐꯨꯡꯉꯩꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯏꯁꯩ ꯇꯝꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯇꯝꯕ ꯆꯠꯂꯤꯅꯦ. Ish, nang naga mam to me adu isai ga saba. Ba lo he. Sien ga ne, or haida do mal. ꯉꯥꯏꯈꯣꯍꯦ ꯅꯪꯁꯨ 이사이 ꯐꯥꯎ ꯇꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯨꯠꯀꯥꯗꯤ ꯌꯧ ꯁꯥꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯪꯊꯥꯗ ꯊꯥꯒꯠꯂꯦ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯩꯅꯒ ꯈꯔ ꯍꯔꯥꯎꯒꯟꯕꯁꯤꯒ Ay na haije, asing ngone tarubi. Ado nang ne sai sakpi oiraba. Ay na pungyai bo oiraba. Yai. Madu yai. 오자 푸냐이바 ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯁꯦꯔꯥꯟ ꯇꯨꯔꯥꯟ ꯃꯁꯛꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯋꯥꯏꯅꯤ ꯏꯇꯥꯡꯉꯗ Tarubi.
ꯅꯪ ꯏꯁꯩꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯇꯝꯃꯨꯀꯣ ꯂꯥꯟꯕꯨ ꯂꯥꯟꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯃꯥꯝꯇꯣꯛ ꯃꯌꯥꯏꯗꯅꯦ ꯄꯨꯜꯂꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯑꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯈꯪꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯔꯨꯕꯤꯁꯦ ꯐꯗꯤ ꯐꯖꯩꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯏ ꯌꯦꯡꯏꯇꯥ ꯔꯥꯙꯥ ꯁꯥꯝꯁꯤ ꯐꯖꯗꯔ ꯌꯦꯡꯖꯍꯧꯔꯣꯂꯥ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯖꯩ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯐꯝꯃꯣ ꯏꯆꯥꯖꯤꯗꯤ ꯐꯝꯃꯣ ꯐꯖꯅ ꯐꯝꯃꯨꯀꯣ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯚꯛꯇꯤ ꯇꯧꯕꯗꯅꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯂꯤꯔꯤ ꯈꯣꯏꯔꯤꯅ ꯐꯖꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯥ ꯇꯣꯃꯥꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯔꯣ ꯑꯧ ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯂꯛꯀꯦ ꯅꯪꯅꯅꯦ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯒꯅꯦ ꯐꯖꯅ ꯈꯨꯝꯃꯧꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯂꯛꯑꯒꯦꯀꯣ ꯌꯦꯡꯏꯇꯥ ꯔꯥꯙꯥ ꯁꯥꯝꯁꯤ ꯈꯨꯝꯃꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯏꯇꯥ ꯔꯥꯙꯥ ꯁ꯭ꯌꯥꯝꯁꯦ ꯐꯖꯗꯔ ꯌꯦꯡꯖꯍꯧꯔꯣꯂꯥ ꯌꯦꯡꯏꯇꯥ ꯔꯥꯙꯥ ꯁꯥꯝꯁꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯣꯔꯇꯥꯟ ꯑꯝꯇ ꯈꯤꯡꯖꯒꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯒꯣꯇꯥꯟꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯏꯕ ꯍꯩꯒꯗꯔꯅꯦ ꯍꯩꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ಛೆ ಪಾಯ್ರೋಚೆ ಏ ಅದುಮಾಯ್ನ ಖಿಂಗದಬ ನತ್ತೇನಿ ಯಾಮ್ನ ತಪ್ನ ಖಿಂಗದಬ ತಪ್ನ ಖಿಂಗುಕೋ ಓಜಾ ಇಸೈ ಛಗ್ಲಾಗೆಕೋ येंगीताव राधा शामछे इशा मुखुमु करीरुनी बियबो तोने नबो ए तोरिजी बु디 नंने छाउरो ए
ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯁꯤꯅ ꯑꯩ ꯏꯇꯣꯝꯗꯒ ꯊꯝꯃꯝꯃꯦ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯁꯦ ꯉꯥꯎꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯁꯤꯗꯤꯕ ꯍ ꯑꯩꯒ ꯇꯣꯃꯥꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯔꯥ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯝꯅꯤꯗ Isay tamo na sa kraga. Yam na ping na lais na. Kay daw na sina mo. Papa! Papa! Hay. Isay tamba sa kraga. Nung kong ba daw na kapag haladi kay daw rage. Ha? Kay daw rage na nang ba? Ay bo isay sa ona sa ale. Aduga ay na isay sa pahorak pa da. Makoy diro isay na agre. Ay bo 이도움다가 탐험해 와니. Kari. Isabu na tuamta tanami ba? Kang ni makoy. Ipagi litse doa kange dana. Adu na santa ruge. To isa sidi. Adu ki saru me imung de sanglaga ne gyan ta ana patharo sa. 마게 하나비도 소이드나 떠니 마세. 엄마 떠라가 바가드라 칼 파타베 했다 월. 헤비 드라드레비 이마이비 마. 까리노네 아이나 떠가드로 시보. 아파방 악다 피비유 코나 사다. Tarubi! Amta ko hai. Kai chalinu nangbo? Thaba ma chalubane. Kaidorage? Kashi tawde da. Sum warim khana je tawban. Kari warin haisa. Khanaraga loire. Tarubi. Aisha yum pa matam heng droba. Aduda aina pa manu pidi ama tek leitaw. Aduda kaidoraba? Ai sembiyo hairo. Nate ko, adugo nate ko. Aisha. Nangmu nuksi hagi tawbane. Ai yam harawe. Kamai tawni dude. Ado nang hana haiwa adraba. Laose asidane phajana wari sanase ba. Asida. Lao. Ai le mag lao. Khangbirna. Nang na ipambiriba. Ai bunu sibiriba. Is koiro he. Lauro se thamoi se. Nang na ibu pamiba sigumna ne. Ai nasu mi amabu pamore. Mabu ai dagi oige khanjariye. Ado naibokta tamamdradi kamdauba. Isagi laiba habasidine. Isana lepsagadaba. Aidi manushi ma phangdrifa koi tan tanagani matungdadine aingonda eba pige khangano Tarubi aidi nangbu nusiye nang natana kanamta yengoi nang na tararak selabasu taramatu subadadi lawba ngamniye sirabasu natambakta sigani Tarubiya. Nangdi sida kamai lermino habane. Adubura nang lumba laiba nungtigi nangbu lumba nangbu senaba aigi thongni angan bayusidane nangbu howdabada numitumadi dawgamti yadeda ngasidi
ꯅꯪ ꯎꯔꯕꯅꯤꯅ ꯗꯥꯎꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯌꯥꯔꯅꯤ. ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯦ ꯗꯥꯎ ꯋꯥꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯣ ꯑꯝꯇ ꯍꯧꯗꯣꯛꯑꯦ ꯂꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯁꯤꯗ 이루이 강에 루제디 강디 ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯍꯧꯒꯠꯆꯔꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ 이루가 ꯂꯣꯏꯔꯒꯅꯦ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ. 하 ꯆꯟꯗꯣꯡꯒ ꯊꯤꯜꯂꯤꯁꯤ ꯎꯗ꯭ꯔꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ? ꯅꯈꯣꯏꯗꯒꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕ ꯍꯜꯂꯝꯒꯅꯤ. ꯉꯁꯤꯗꯤ 이ꯈꯨꯠꯁꯤ나 강씨가도 꽁꽁 킹엄하거니 라이씨. 소이라로 ngasi numisima nangna lai sebagado ningthina taromeba thokpamni taramani 아야야. 무시 미야무시 되는 맛에 무시 문화스 레게스 무시 무시. 에부 사war라가 누가? 아이는 사war디 그야나 되잖아이나. ngaikoне. 아이는 nang nusi pami koinarisi habado. nang kai khalino ba? 하요미. kari khalage ba? 마기네 시기 대로 좀 허브라니 봐. 호 토라니 따로비 암탈 링비로 봐. 넌네 아이코야가 바뭉 톨라디네 나남도 딱이 포비라니 봐. 하하요. kaiಗೆ 부비도이바. 파자바 마자나 밤 벗을라디네. 거의 딴딴하바 마사나 따바니. 하, 아이 ngasi디 잡히라게. 타우라니 따루비는 하이보와도. 야로 까 하라바. 난 kaya 아파바디 어려해. 어이 그이놈의 머신을 비집어 시부 깐깐한 시드는 하변이다. 만에 시부 놈이 뜨네시 소르가시 내 찌르 호면 감두니 해봐. 이디네 다소 ngasi디 yam phajana kerebo ka je toino nang ta sok jing asidine wakhan ji pawnung de nungai aduna ngasidi khar keraga saudang thu gi dawbuni tasau se ina magi manak ta chitpa malida nang gi wado tabada ne puning je kanung enu shine nanamodo koiradine hoi chumi hairam doini aduda nang ta saudi leitabani na ti boina chatli bani ne kadai de dilerani wakhal dudi hanuba sadana punga ma paisalaga maya yaudbi hanubi myam duga raga dadana tum leire masidi adudi koi chapada nang da taba sumida lanba kari su leite adubu hatakti nang ta sokse kana gumbi ma khapa pam khalai taso kanano hairone yam khangninge ba kadai dino hairome ai bhara sirane Lisa thinu ko hair simita so ayam khangninge ba o makha thangbagi aiga tomangi macha nupi tarubi dune he taso madu tonu ko kai shom taso do piro ai khoi di mai te ni makhoina brahmaningol kai shum launa ba yaroi ko chalo he angang nai pa saradana bamon madi kari yai thamoi huri ma sumini chamane nushire pa madi pa me mi ne semaga ne lai won bani aise ibo yai ma pungyai bani khangaba masidi 너희 다 서우디 imungda changi bane nakhoi bu kai chu toino 강대다 이슈 타바 마사테 야데나 라이시니 나티 이바니시부 수마이 숨론 로나 우나 레이도이로 खरखर यंगना बसनदी ओइरोइको 미दौना होटेल दा गइदा नोंमतसु फम्म फंगदे करी कोइनबनो सिबो 미디네 아 थालेबाक्ता चलगने रोमांस तौनगरबने sibo inara nang anatra mabung tinaragane machanupi gordi singak tane hotel da phamba phangnaba
ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯉꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯒꯅꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯅꯨꯀꯣ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ. ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯧꯔꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯧ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯦ, ꯄꯥꯝꯃꯗꯤ ꯄꯥꯝꯃꯦ. ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯁꯛꯇꯨ ꯐꯖꯔꯝꯃꯤ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯅꯣꯕ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯥꯝ ꯇꯥꯕ. ꯏꯇꯥꯎ, ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯀꯩꯅꯣꯅꯤꯗ. ꯏꯇꯥꯎꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯨꯇꯨꯕꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦꯕ. ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯃꯩ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯐꯦꯠ ꯐꯦꯠꯀ ꯍꯥꯏꯔꯗꯅ ꯃꯇꯨꯁꯤꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯖꯨꯝ ꯂꯥꯎꯔꯗꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ. ꯏꯇꯥꯎ, ꯁꯤꯕꯨ ꯑꯃꯣꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯃꯣꯝꯅꯦ. ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯃꯆꯥ ꯀꯣꯛꯀꯥꯟꯗꯅꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯛꯑꯒꯦ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯦꯡꯉꯁꯤꯔꯥ? ꯂꯦꯡꯉꯁꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯒ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯂꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ? ꯑꯁ, ꯈꯪꯉꯝꯃꯣꯏꯗꯦꯍꯦ. ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯇꯔꯨꯕꯤ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯏꯆꯥꯕꯣ? ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯏꯆꯥꯕꯣ? ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ. ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯄꯥꯕꯨꯡ. ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯡꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯖꯥꯅꯅ ꯂꯩꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯆꯥꯕꯣ? ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯄꯥꯕꯨꯡ. ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯏꯄꯥꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯈꯪꯉꯤꯅꯦ. ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ. ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯩꯒ ꯇꯣꯝꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯐꯥꯒꯤ ꯃꯥꯜꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ. ꯅꯣꯛꯐꯦ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩ. ꯑꯩꯅ ꯃꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯅꯕ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯈꯔ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯅꯕꯤꯌꯣ. ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯠꯇꯣꯔꯤꯕ. ꯍꯥꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯃꯗꯨ ꯆꯠꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ. ꯆꯠꯂꯣ, ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ. ꯄꯣꯊꯥꯖꯔꯨꯔꯣ, ꯆꯠꯂꯣ. ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯕꯥꯔꯇꯤꯟꯗꯣ ꯀꯥꯎꯔꯝꯃꯤꯗꯅ. ꯍꯥꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯑꯥꯎ, ꯇꯥꯔꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ. ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯕꯥꯔꯇꯤꯟꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯣꯔꯛꯎꯍꯦ. ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ. ꯂꯣꯏ ꯀꯥꯎꯔꯝꯃꯦꯍꯦ. ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯁꯨ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯩ. Hare Krishna, karam thogaba. ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ. ꯊꯝꯃꯣ. ꯍꯥꯏ, ꯏꯄꯥꯒꯅꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯁꯤ. ꯐꯝꯃꯣ. ꯍꯥꯏ, ꯃꯇꯥꯡꯕꯨꯗꯤ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯦ. ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯨꯅꯤ. ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯀꯣ. ꯏꯆꯥꯁꯨ ꯆꯍꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯤ ꯆꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ. ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤꯒꯅꯦ? ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯃꯗꯨ ꯀꯣꯟꯅ ꯈꯟꯅꯁꯤꯗ. ꯀꯣꯟꯅꯕꯨ ꯈꯟꯅꯔꯕꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯈꯟꯅꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤꯅꯦ ꯈꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ. ꯃꯁꯤꯗ ꯏꯀꯥꯏ ꯍꯪꯒꯣꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ. ꯏꯆꯥꯅ ꯈꯪꯅꯖꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ. ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯄꯥꯅ ꯌꯦꯠꯀꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ. ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯌꯥꯔꯦꯕ, ꯑꯩ ꯂꯣꯏ ꯈꯪꯉꯦꯕ. ꯈꯪꯂꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯅꯨꯔꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯍꯜꯂꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯃꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯗꯅ, ꯅꯊꯛꯇ ꯅꯆꯦ ꯑꯃ ꯂꯩꯗꯅ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ. ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯏꯃꯧꯒꯥꯗꯣ ꯎꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ. ꯏꯁꯨꯒꯥꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯥꯝꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ. ꯄꯥꯕꯨꯡ,
ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯗꯤ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨꯕ ꯍꯣꯏ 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 ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯊꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯏꯁꯥꯅꯤ ꯏꯁꯥꯅ ꯐꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧ ꯃꯗꯨꯗꯅꯦ ꯏꯄꯥꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯆꯠꯂꯣ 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 ꯑꯩꯅꯦ ꯍꯩ ꯔꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯦꯝꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯒ ꯀꯔꯣꯝꯗ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯨꯕꯅꯣ ꯑꯩꯒ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯅꯅꯕ ꯂꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯈꯛ ꯍꯦꯛꯆꯔꯨꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯕꯨ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯨꯕꯅꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯣꯡꯅ ꯆꯠꯇꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯁꯨꯝ ꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯩꯒ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛꯀꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗꯦꯀꯣ ꯑꯩꯒ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯑꯩꯒ ꯅꯥꯒꯗꯕꯒꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯜꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯤꯔꯣꯟꯒ ꯂꯩꯇꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒ ꯃꯆꯤꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯂꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯈꯤꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩꯒ ꯍꯣꯏ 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 ꯑꯩꯒ ꯎꯈꯥꯁꯤꯗꯅꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯁꯤ ꯐꯝꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯒ ꯐꯝꯕꯤꯌꯨ ꯍꯣꯏ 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 ꯑꯩꯒ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯀꯩꯒ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯑꯩꯒ ꯍꯦꯔꯥ ꯑꯩꯒ ꯏꯃꯧ ꯂꯩꯔꯒꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯕꯨꯗꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯒꯗꯕ ꯃꯥꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯁꯤꯗ ꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯊꯤ ꯃꯀꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦꯗꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯍꯥ ꯁꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯒ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯑꯩꯒꯥꯒꯤꯁꯨ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯨꯅ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯂꯩ ꯑꯩꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯄꯥꯟꯕꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯒꯗꯕꯗꯣ ꯇꯜꯂꯕ ꯃꯥꯅꯦꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯤꯅꯦ ꯑꯩꯒ ꯏꯍꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯅꯃꯧ ꯑꯣꯏꯖꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯔꯛꯇꯕ ꯊꯣꯛꯂꯒꯅ ꯑꯩꯒ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯄꯥꯎꯒꯗꯤ ꯐꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯃꯥ ꯂꯧꯗꯅ ꯑꯩꯒ ꯂꯧꯗꯦꯀꯣ ꯑꯩꯒ ꯂꯧꯗꯦ ꯃꯃꯥ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕ ꯃꯁꯛꯁꯨꯅꯦ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯁꯛꯄꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯁꯥ ꯃꯎꯗꯨꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯐꯔꯤꯕ ꯋꯥꯏꯆꯤꯠ ꯁꯦꯡꯁꯤꯠꯄꯁꯨ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒ ꯏꯆꯥꯅꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄꯗꯤ ꯅꯠꯆꯗꯦꯀꯣ ꯑꯩꯒ ꯍꯣꯏ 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 ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯕꯨꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯒ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨꯅꯦ ꯉꯧꯔꯣꯛꯀ ꯉꯧꯔꯒ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯗꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯁꯥ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯒꯗꯤꯅꯦ ꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯎꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯐꯤꯂꯝꯒꯤ ꯍꯦꯔꯣ ꯀꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯗꯣ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯌꯦꯡꯅꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯑꯩꯒ ꯏꯆा ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯂꯧꯗꯅ ꯐꯖꯔꯤꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯕꯨ ꯑꯩꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯤꯍꯧꯕꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯒ ꯂꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯏꯆा ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯐꯅꯤ ꯑꯩꯒ ꯆꯠꯂꯦ ꯑꯩꯒ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ ꯑꯩꯒ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯒꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯔꯥ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯩꯒ ꯇꯣꯝꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯕꯣ ꯇꯔꯨꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗꯁꯨ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯅꯪ ꯀꯣꯏꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ ꯍꯦꯔꯥ ꯇꯔꯨꯕꯤ 이씨, 누피나보 누파코이 홍나브라. 쩔었어. 미누라그네. 버제디고. 낭물라노 비키니바. 우닝 우자사누. 마파카나 나모달레 진도리게. 아이기 와디.
ꯅꯪꯕꯨ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯁꯤꯇꯅꯤ 이씨, 아이지 후용동 사드나. 나는 단단해비로해. 뭐석 어지가. 하이, 한두 쫄로, 짧게 쫄로. 아야야 아이가돈바 마이 커해보네 따루비야, 암돈도시. 아이 sat게 해보네. 야로 야로 너가 시디네 잣바 중야 야로 예, 아이 sat도 되게 도디바. 너가 시디네 아이는 시 마타래 하. 세 라오 세 따루비야. 아이가돈바 라오 해보네 세 라오바 타도 해보네. 라오 하라가 시제. 놈이 퍼때 해봐. 아이 가봐 봉실래 우디. 꼬는 놈이 퍼본다. 찌로 해봐. 아이가돈바 껍고노 나도 많이 껍바디 아이가 시시엘라로 자로소 아이가돈바 놈이 파바 아마다디 아이랑 시엠바 락도니까 하이 이베마 따라보 낭보 Tare taso. 오 따르디네 따서기 산도 엄다 부토로 Taso. Sida lere. 오 파레 탐모 탐 Taso sa ladoiro. 잘라다바네 아도 윰시다 따서 할로티 보바 파즐레 무고 Hoy taso. Taso. Surat lo astiro. 소라네 카팅 버스야 파레 두디 따서 웅잘라게고 Hoy taso. 따서 웅잘레 파자파잘레 무고 ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯅꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯨꯛꯂꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯃꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯄꯪꯕ ꯄꯨꯛꯀꯪꯕ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯒ ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯧꯔꯗꯤ ꯐꯖꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯎꯁꯤꯟꯅꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯏ ꯀꯧꯖꯔꯛꯀꯅꯤꯗ ꯀꯧꯗꯦꯅꯦ ꯃꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯦꯔꯥ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯇꯥꯎꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯤꯔꯒꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯊꯤꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒ꯭ꯌꯥ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯍꯧꯕ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯒꯦꯅꯦ ꯑꯩꯒ꯭ꯌꯥꯕꯣ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯑꯩꯒ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯖꯕꯅꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯍꯧꯀꯣ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯍꯧꯀꯣ ꯆꯠꯂꯦ ꯃꯁꯤ ꯆꯠꯈꯤꯅꯤ ꯑꯩꯒ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣ ꯑꯩꯒ꯭ꯌꯥ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤꯒꯦ ꯑꯩꯒꯕꯨ ꯀꯔꯣꯝꯗ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯨꯕꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩꯒ꯭ꯌꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯁꯥꯖꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯆꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯒ꯭ꯌꯥꯁꯨ ꯈꯪꯕꯤꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯒ꯭ꯌꯥꯒꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯅꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯅꯤꯗꯣ ꯑꯩꯒ꯭ꯌꯥ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯈꯔ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯟꯖꯔꯝꯃꯒꯦꯀꯣ ꯑꯩꯒ꯭ꯌꯥ ꯆꯠꯂꯦ ꯆꯠꯂꯦꯀꯣ ꯀꯔꯝꯕ ꯑꯩꯒ꯭ꯌꯥꯅꯣꯅꯦ ꯃꯁꯤꯕꯣ
ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯂꯤꯍꯜꯂꯒ ꯃꯔꯨ ꯂꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯔꯥ ꯑꯩꯒ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯅꯤꯗ. Tacho, nang halabo. Tacho, waramani, kay pubiroge. Kayno ngasidi kay lai thengnarage nangbo. Taso gi jana porke habajidine. Taso ne yamngang na thoi ko. Kashu tawdida Tacho. Sum Ho atay puthoktra june ising glass tomda puthoro. Hoi Tacho. Taso khorang heba. Tacho, sing. Ho. Nahanday ngasina mau kang ilebdong na tawye. Kayno nang yam nana ke du na kada jatuno. Kay du susalo ye Tacho. Aigi hana leijaba phiron ngaktane. Ishingbudi khara shoke khalli. Adudi ngalingai da soro dana. Ngale di mangrani. Hoi Tacho. Tacho, ai chalage ko. Ho. Hai. Nai na mana ba singamu. Wari tawdana le anu ko. Ngale di mangrani. Isa nupigi khanbada mikop amatang pothaba phangde. Mama ama laigana takpi tambigani haibasu natta. Khalbada wakhal se leta phang khangdeda. Babu, aiga tomado. Aina nungsi haibada phagi malabra khangde. Nove tawduna asum lai. Aina manu sirise asingbani haiba khangnaba. Babungna kharam daina biyo.